Hai Bunda, kali ini aku mau bikin pereda batuk pilek anak. Jadi jangan skip karena ini simple banget bikinnya tapi bikin batuk anak reda. Nah, pertama kita tuh siapkan wadah kaca kayak gini, kemudian masukkan kayak kunyit, terus irisan jahe, terus irisan kencur, kemudian irisan bawang bombay bebas mau bawang putih atau bawang merah. Aku di sini lagi pakai bawang bombay ya, Bun. Nah, kemudian tambahkan kayu manis dan cengkeh. Nah, kemudian jangan lupa pakai rawhani ya, Bun. Madu yang asli. Aku biasa pakai merek ini sih, Bun. Nah, kemudian kita tuang. Nah, kita tuang hingga memenuhi ya, Bun. Memenuhi merendam perbawangan dan perimbangannya. Kemudian kita bejak-bejak kayak gini ya, Bun, biar tercampur merata. Nah, setelah itu kita tinggal tutup dan kemudian didiamkan di suhu ruang selama kurang lebih 24 jam atau bisa dilebihkan hingga 72 jam. Tapi untuk saat ini aku bikinnya cuma sampai 24 jam. Nah, ini kita fermentasi di suhu ruang sekitar 24 jam. Dan ini keesokan harinya sudah aku fermentasi. Dan ini aku buka, kemudian niatnya aku saring di wadah lainnya. Oh ya, sebelum bikin juga wadah kacanya wajib disterilkan ya, Bun, di air panas agar wadahnya steril. Nah, ini udah jadi ya, Bun. Bentuknya jadi lebih cair ya, Bun, karena tercampur dengan cairan dari rimbang dan bawangnya. Nah, ini warnanya itu mirip obat pereda batuk ya yang di pasaran, tapi ini lebih alami dong. Dan rasanya itu dominan rasa manis dari madu dan ada sedikit hint bau bawang, tapi bener-bener enggak ganggu ya, Bun. Rasanya masih ditoleran banget, bahkan anakku juga doyan banget. Oke, sekian resep pereda batuk dari aku, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bunda.